Hopi contento pa ta aki awe mainta trempan djasabra na Barcadera hunto cu Minister mi ta bisa ainda, Ursula Arends. Durante di e siman mi tabatin un conversacion di overdracht cu Minister Ursula Arends y na e momento ey a duna splicacion di diferente programanan cu durante di su cartera el a produci pa pais Aruba y nos a keda hopi contento cu e programa specifico aki di Limpi Limpi pa percura pa apesar cu dump ta cera cu nos comunidad ta haya un caminda alternativa sin cu tin cu paga pa trece nan sushi. Esey ora cu dump a worde cera nos a mira tawata un problema pero cu e programa aki e tempo ey parti di esaki a worde resolvi. Tawata combersa cu señor Arends tambe pa wak e costonan y si nos por subi e frecuencia. Awe mi a bin kinan pa duna inicio of continuacion na e programa y pa confirma tambe cu e ta sigui y tambe pa duna un elogio na señor Ursula Arends pa e hecho cu el a cuminsa e programa aki. Na momento cu el a cera dump y no tabatin programa mi tabata critico. El a scucha y a tuma e iniciativa aki y nos ta haña esei hopi hopi importante y nos ta haña importante tambe pa nos comunidad mira cu tin continuidad. Un di e problemanan den politica, no na Aruba so, rond mundo, hopi bes cosnan bon no ta wordo continua door di un otro gobierno y esei hopi biaha mas pa motibo di capricho cu pa motibo di bon razonamento y si algo ta bon bo tin cu sigui'e y esaki sigur ta bon y mi kier a Pidi un aplauso pa Selimar, pa City Inspector, pa tur e partnersnan envolvi den esaki y pa e minister cu a bin cu e idea, carga e idea. Ursula, hopi danki. Hopi danki, Lorenz. Nos ta ey. Nos kere yama bo minister. Bo? Okay. Mi ta sumamente contento pa ta awe un biaha mas na Barcadera di e proyecto di Baki den Bario hunto cu Minister President Eman. Manera el a bisa caba, durante e proceso pa haci overdracht di tur e ministerionan, nos a combersa riba e proyecto aki y mi ta contento di scucha awe cu Prome Minister ta duma e decision pa continua cu e proyecto di Baki den Bario pa asina ki nan facilita cu nos ciudadanonan tin un lugar central unda nan por trece nan desperdicio separa pa asina ki nan esaki por wordo procesa debidamente y conhuntamente nos ta mantene nos isla limpi limpi. Mi mester gradisí tambe tur e partnersnan, pero tambe BCI ku a karga e proyekto aki na nan pa asina ki nan brinda e komunidat di Aruba un fasilidat, e fasilidat pa djasabra asina nan por trese nan desperdisio pa esaki por wòrdu prosesá. Mi ta sumamente kontento di skucha ku Prome Minister ta bai kontinuá ku e proyekto aki pasobra e ta algu hopi importante pa nos pais pa asina ki nan nos tambe por transformá kon nos ta atendé ku desperdisio riba nos pida baranka. Aki ta e momento husto tambe pa gradisí señor Ursula Arends pa su trabou pa nos komunidat. Mi a bis'é tambe durante di e kombersashon, por sierto hunto ku un otro persona ku den pasado tambe a asesorá nos gobièrnu, ku ta mustra un konosementu hopi hopi grandi pa kon pa trata ku naturalesa, kon pa trata ku nos medio ambiente. Señor Arends a profundisá su mes den e tema aki. Mi a bis'é tambe ku mas bes lo nos tin kontakto pa sigui konstruí riba konosementu atkerí ku tambe ta hopi importante. Tin biaha personanan òf instansianan ta profundisá nan mes i ta spesialisá nan mes den sierto tema i bo ta wak ku ei tambe tin biaha tin falta di kontinuidat i konosementu ta bai pèrdí. I sigur señor Arends a atkerí Konosementu den e tema aki i den otro temanan ku nos a papia di medio ambiente tambe i lo keda tene envolví pa asina nos por sigui konstruí irespekto kolornan polítiko ta pa Aruba nos ta traha i ku e estimashon ei mi ta kere tur hende ku ta bin huntu awe ta desplegando un gran trabou i ku hopi gratitut na tur e partnersnan den e proyekto aki di Baki den Bario ku a produsí un solushon en todo kaso pa un parti importante di sushi ku ta wòrdu kolektá rònt den kas, den barionan i nos ta bai buska manera, señor Ares a duna mi algun indikashon tambe di e sumanan envolví i kon por ta nos por subi e frekuensia i ta den mas bario na e mesun momento durante di e añanan ku ta bini. Pero biaha mas Ursel hopi hopi danki. Hopi danki. Thank you, thank you.